Tere, minä olen Ingrid Maatvere, Gustav Adolfi gümnaasiumi ja HITSA haridustehnoloog ja täna tuleb juttu sellest, kuidas Gustav Adolfi gümnaasiumis arendatakse õpilaste digipädevusi. Et Gustav Adolfi gümnaasium asutati siis juba 1631, õpilasi oli 2018-19. Õppeaastal üle 1300 ja õpetajaid on üle 100. Ja panin siis siia ka pildid, et asub ta siis kahes erinevas majas. Tegelikult on maju rohkem, aga üks kompleks on siis vanalinnas ja teine on siis kalamajas. Nii, aga koolis on eesmärgiks siis tegelikult digipädevad õpilased. Ja ma meelega tõmbasin maha siin sellise sõna nagu õpetajad, sest tihti keskendutakse hästi palju õpetajate digipädevuste arendamisele. Aga mina väidan, et selleks, et õpilaste digipädevusi arendada, ei pea alati õpetajate digipädevusi arendama. Et seda võib teha ka veidi teisiti. Ja sellest juttu tulebki. Et meie põhimõtted on siis koolis sellised, et eraldi informaatikatunde ei ole. Ja IKT, kogu see tehnoloogia on lõimitud aineõpetusse. See tähendab, et iga õpetaja peab mingil määral arendama õpilaste digipädevusi. Ja selleks, et nad siis seda teha saaksid, on olemas selline spetsiaalne IKT ainekava ja terve hulk abistavaid juhendeid, mis õpetajat aitavad, nii et õpetaja ei ole selles olukorras üksi. Ja lisaks siis sellisele metoodilisele materjalile, mis on olemas, on õpetajal ka pidev haridustehnoloogiline tugi ja tehniline tugi. Nii et näiteks arvutiklass ei ole kunagi üksi, vaid seal on alati keegi, kes aitab. Ja kõiki neid tegevusi, mis siis tehakse, neid ka analüüsitakse ja tehakse siis omad järeldused ja igal õppeaastal on siis mingi erinev eesmärk, kuidas neid digipädevusi arendada. Tehnoloogia poolest hästi lühidalt, et on koolis siis kolm arvutiklassi, kui igasse klassi mahub 30 õpilast, kolm mobiilset klassi, 50 iPadi umbes, siis on 3D printereid, roboteid, üks VR klass ja terve hulk multimeedia seadmeid. Et seda õpilaste arvu arvestades ei ole neid seadmeid palju, aga meie saame praegu hakkama. Keskkondadest kasutame e-kooli, siis on meil väga aktiivselt kasutusel Google Suite teenus, seal me kasutame nii Drive'i kui postkasti, igal õpilasel on oma e-maili aadress igal õpetajal, siis Moodlit ja siis vastavalt meie oma IKT õppekavale on siis terve hulk veel keskkondi, mida siis erinevad aineõpetajad digipädevuste arendamiseks kasutavad. Kes siis tegelikult neid digipädevusi arendavad? Et IT-meeskonnas on olemas siis IT-juht, siis haridustehnoloog, siis on olemas ka selline IT-tugi, kes siis igapäevaselt on seal arvutiklassis ja abistab tehniliselt. Ja siis me oma koolis kasutame ka päris palju õpilaste abi. Et meil on alates 4. Klassist igas klassis IT-õpilane, kes siis vajadusel läheb õpetajale appi kõigi tehniliste probleemide puhul. Ja siin on näha mõned pildid ka nüüd, et noh, et üleval on siis siin näha, kuidas IT-õpilased uurivad parasjagu roboteid, et siis pärast õpetajaid aidata tundides, siis siin all on näha, kuidas nad meil arvutiklassi kokku panevad, et noh, et me kaasame neid hästi paljudesse erinevatesse tegevustesse. Ja siis siin on näha üks VR-klassi koolitus, et näiteks ka paljusid koolitusi me teeme niimoodi, eriti kui need on tehnilised, et me kutsume nii õpetajad kui õpilased koos koolitusele. Et IT-õpilastest on väga suur abi ja õpetajad väga hindavad seda. Et see on tegelikult nagu, noh, nad tunnevad ennast mugavalt, et ka kõikide asjade broneerimise ja laenutamisel saavad nad IT-õpilaste abi kasutada. Ja loomulikult nii nagu ma ütlesin, et kuna kõik aineõpetajad vastutavad digipädevuse arendamise eest, siis tegelikult ka aineõpetajad on selles meeskonnas olemas. Nii, aga mis asi siis see IKT ainekava on? Et tegelikult sai see alguse juba 2007. aastal ja aluseks tol hetkel sai võetud riiklikud õppekavad, mis sai siis kõik läbi käidud ja uuritud, et kuidas seal see digi on. Ja siis sai loodud eraldi dokument, et sellest on olemas ka meil kooli kodulehel avalik versioon.
ma võtan selle korra lahti ja näitan. Ja see tähendab siis seda, et selles dokumendis on kirjas klasside kaupa, mida siis õppima peab, et no, et siin on siis esimesest kuni 12. klassini ja siis mida siis tekstitöötlus, tabeltöötluses, mingid spetsiaalkeskkonnad ja nii edasi, nii et see on nagu see alus. Kui te vaatate nüüd seda avaliku versiooni, siis siin on kõik need nagu oskused, mida peab oskama, aga tegelikult siis, kui te vaatate seda lõikepilti siin, siis meil on ka kirjas, mis aine õpetaja seda peab õpetama, et mida õpetab eesti keele õpetaja, mida võõrkeelte õpetaja, näiteks võõrkeelte õpetajatel on suures mahus esitluste tegemine, matemaatikud õpetavad Excelit, tabelitöötlust ja nii edasi, nii et see on meil siis sellises oma töödokumendis täpsemalt kirjas. Ja kuidas see siis käib? Et seda IKT ainekava, seda arendavad siis õpetajad õppetoolides koostöös haridustehnoloogiga, et iga õppeaasta alguses ja lõpus on meil siis koosolekud, et lõpus me vaatame selle IKT ainekava üle, arutame, et mida seal võiks veel juures olla või mida maha võtta või mis on midagi uut, mida me tahame sinna panna. Ja siis alguses me teeme selliseid kiire kordamise koolitusi, et, no, et kuidas siis, no, et igal õpetajal oleks meeles, mida ta siis täpselt tegema peab. Ja näiteks ka referaadid on meil ära jagatud, et mis klassis, mis aines referaati tuleb teha ja see tähendab, et õpilane puutub sellega igal õppeaastal kokku ja need nõudmised on ühesugused. Ja samuti ka minul siis haridustehnoloogina on erinevad haridustehnoloogilised eesmärgid, mis siis võimaldavad mul nagu kontsentreeruda mingisugusele punktile täpsemalt, et no siin on nüüd näha kolme viimase õppeaasta eesmärgid, mis siis olid, et no et kas siis IT-õpilaste kaasamine või siis robootika arendamine või kuidas nutitahvleid kasutusele võtta, nii et no et näiteks nüüd viimasel õppeaastal siis tegelesin ma koos raamatukoguhoidjaga infokirja oskuse arendamisega, mis on ka nüüd hästi oluline teema ja saime hulga vajalike materjale. Nüüd oli juttu sellest, et meil on olemas terve hulk juhendeid ja jällegi need on kõik kooli kodulehel olemas. Ja need on avalikud, see tähendab, kõik võivad neid vabalt kasutada. Et siin on olemas baasjuhendid, näiteks kuidas e-kirja vormistada. Nüüd sellest samast infootsingust oli juttu, et teen selle lehe korra lahti. Et siin on näiteks näha nüüd esimesest kolmanda klassini infootsingu sellised baasasjad, siis neljandast 12. klassini, kuidas Ester kataloogi kasutada. Ja need juhendid on tegelikult kõik videojuhendid. Ja põhjus on siis selles, et õppija jaoks on kõige mugavamad ja õpetaja jaoks samamoodi, et tihti näevad tunnid välja niimoodi, et õpetaja läheb arvutiklassi, no ma võtan näiteks siin tabelitöötluse lahti, matemaatika õpetaja läheb arvutiklassi, näiteks nüüd siis siin 8. klassi õpetaja ja siis ütleb, et võtate siin sellise ülesande, et õpilaste andmed ja teete videojuhendi järgi siis seda tööd. Ja tema ülesande on siis lihtsalt kontrollida, et see asi sellisel viisil toimiks. Nüüd kokkuvõtvalt veel, et üks selline skeem ka, et tuletame siis meelde, et digipööratud kool Gustav Adolfi gümnaasiumi näitel, mida see tähendab, et me ei aruta enam selle üle, miks tehnoloogiat kasutada. See on selge, et seda peab ja seda tänapäeva maailm nõuab. Et meie eesmärk on siis digipädevad õpilased. Meil on olemas siis eraldi IKT ainekava, kus me oleme kokku leppinud, mida me siis selle digipädevuse all mõtleme. Me oleme kokku leppinud, kes seda teeb. Mina vastutan haridustehnoloogina, aga kõik õpetajad siis peavad oma osa ära tegema ja neil on siis kaasatud selline tehniline tugi ja õpilased veel, kes neid toetavad. Siis see, millega meil on olemas vastav riistvara ja tarkvara, kuidas seda siis teha ja nüüd kuidas, see on alati kõige keerulisem. Võt siin ongi, et, no, et me alustame tegelikult digipädevuse arendamist juba esimeses klassis, et esimese kuni kolmanda klassi õpetajad peavad andma baastaseme, et kolmanda klassi lõpuks oskavad nad juba päris palju teha. Ja selleks, et see siis kõik toimiks, ongi erinevad juhendid, koolitused, nõustamine ja kõiki neid tegevusi siis analüüsitakse. Ja kaks lõpetuseks veel kaks sellist sitaati, et tegelikult õpetaja ei pea oskama. Õpetaja peab andma õpilasele võimaluse. Ja teine oluline mõte teile kaasa veel on see,
et tegelikult õpilased on kolleegid, nad oskavad väga palju ja nende kaasamine sellesse digipädevuse arendamisse on igati õigustatud. Nii aga suur tänu ja loodan, et saite uusi mõtteid.